Jinghpaw ga n chye na ai hpunau ni a matu chyeju hte she lachyat ni naw lajang ya mi. Tsawra ai nu wa ni, anhte 2017 ning a October shata bat 3 ngu de e, anhte Dinghpawk wa magang saga ai. Hpa ni hpra ni nga yang gaw, anhte chyeju dum poi nhtoi shata ladaw de e, anhte du shang wa magang sa na ga ai. Anhte chyeju dum poi shata de e, anhte a myit masin hkumhkrang wenyi mahkra hte, Karai Wa hpe chyeju shakawn let, anhte kaning rai na du shang na rai ga law. Anhte a na n-gup n-gau hte sha Karai Wa hpe chyeju dum sai, Wa e, ngu nna, anhte dai hte hte ngut na i? Shing n rai, anhte myit mang tsun shaga galaw gun hpai hkawm sa ai hkrang shalang ai prat magam mi hte rau sha rai nna, Karai Wa ra tsaw awng sharawng ai lam hta e ngang ngang tsap let, dai hta e anhte a na sanghkawm sa lam hpe e, Karai Wa a matu, dai ni jaw tawn da ga baw zawn, dai Madu a matu zawn rai nna, anhte a na shani shagu a na sanghkawm sa lam hpe e, myit makun ai lam hpe shaprut, dai hpe tatut hkrang shapraw sa wa yang, anhte na sanghkawm sa lam hta e chyeju shakawn ai kumla gaw, Karai Wa man hta grau mi lachyum hpring tsup taw na kun, ngu ai hpe e, ga san langai mi san byin nngai re. Chyum laika langai mi hpe hti na nngai. Dai Chyum laika hpe e, anhte program kaw ma bang tawn da ya hku e. Kolose ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 23 kaw na 24 du hkra hti na re. Dai Madu a lata na sali wunli ngu ai shabrai hpe nanhte nhtang hkam la na chye nga myit dai majaw, hpa galaw yang mung masha a matu zawn n rai, dai Madu a matu zawn galaw nga nna, myit masin yawng hte a shaja nga mu. Dai Madu Hkristu kaw nanhte yam nga myit dai. Ya hta anhte sen hkum hpung ni hku na, anhte mahkawn shakawn lai wa ahkying aten hta hpa baw lam lawm a ta nga yang, jahtum na nhtoi hta e, Yehowa Karai Kasang a kasha Madu Yesu chyu sha padang dip na re ai. Dai padang ninglaw ai lam hta, nang ngai anhte shang lawm lu na mung, myit mada lam lu nga ga ai lam hpe e, anhte tsun lai wa saga ai re. Mahkawn lata wa hte chyawm e gaw n shakai tawn da, rai timung, dai ni lata e chyum daw hte grai na htuk manu ai mahkawn langai mi rai nga mi ai. Nanhte dai Madu a lata na sali wunli ngu ai shabrai hpe nanhte nhtang hkam la na chye nga myit dai majaw, we all know, anhte yawng chye ga ai. Dai ni mi na nhtoi hta dai shaman chyeju hte seng ai, sali wunli hte seng ai lam hpe anhte hkam la na ngu hpe chye nga ning ren, kalang lang na anhte na asak hkawm sa lam ni wa, dai Madu a matu zawn asak hkawm sa lam hpe e gaw gap na malai. Anhte shinggyim myit, anhte myit ra ai lam hpe e, anhte myit numshawn shaw, dai hpe nhtung nhka shatai nna, anhte prat hkrun lam hpe e, gaw gap hkrup kau ai ahkying aten ni gade law sa. Ngai gaw The Passion of Christ hpe kalang lang bai nhtang yu yu le, yup shin tsat lan dai hpe e. Anhte gaw malawng maga gaw, oh, Hkristu a na nni nkri si hkam ai lam hpe e, poi daw sa laban nhtoi rai shaloi, e, poi daw shana lusha poi de anhte sit shang ai, e, lam hta sha anhte grai tsun. Dai gaw e, Passion of Christ ngu ai ga baw hpe anhte yu dat ai hte, Yehowa Karai Kasang a kasha shingtai, anhte a matu gawng malai hkungga tai let e, anhte hpe shi gade daram tsawra ai, anhte a matu shi myit makun ya e, anhte a matu shi galaw ya mayu ai myit, passion ngu gaw galaw ya mayu ai myit jasat ndai a lam hpe tsun nga. Anhte Passion of Christ hpe yu di na, aga kaja hkan yawn nang, kaja hkan machyi nang, dai hte hte sha ngut sai i? If we really know the passion of Christ, anhte a matu Madu gawng malai tai ya ai wa a lam hpe anhte chye ai rai yang, dai Madu a na matu the passion for Christ, anhte a Madu a na matu myit makun ai lam hpe anhte n galaw ging ga ai i? Dai majaw, dai ni na ga kanu gaw hpa baw re ta nga yang, the passion of Christ, Madu Yesu Hkristu a na daw jau ai lam a majaw anhte lawt lu saga ai yubak arai kaw na lawt hkrum ai ni, san seng chyoi pra ai ngu nna shaga hkrum ai ni, dai hta sha pyi n ga ai, Karai Kasang a kasha ngu nna shaga hkrum ai ni, if we really receive the passion of Christ, anhte kaja wa Madu a na myit makun ai hte daw jau wa lam hpe e, anhte hkam la ga ai rai yang, Madu a matu anhte, Yesu Hkristu a na matu, Karai Kasang a na matu, ap nawng daw jau ai lam hpe e, anhte n shangang n shakang ging ga i? If we know the passion of Christ, let's live with the passion for Christ. Madu a matu, anhte hkrung ga ngu na, tsawra ai nu wa ni hpe e, ga saw mayu ai law. Dinghta mungkan ga ntsa na hkrang shapraw sa wa lam ni mahkra hte gaw, Nambat langai grau na sa la nga, myit masin kaw na sa re. Myit kaw n rawng ai hpa ma n galaw byin ai. Kaja hpe mung myit kaw na shawng hpang ai, n kaja hpe mung myit kaw na shawng hpang ai re ai. Tsawra ai nu wa ni, nang ngai anhte hta e myit makun ai lam nga ai rai yang, anhte hpa hpe mashe lu galaw re ai. Kaning rai yang ai mi nga timung, myit makun ai lam, myit da ting tawn da lam, ndai lam a matu anhte myit maju jung ai lam nga yang, kaning rai mayak rai timung, anhte lu hkam jan ai sha re ai. Tsawra ai nu wa ni e, mungkan hta hkyik ai law, hkam ai law nga na, i grai rai na, mai kaja lam hte na gumhkawng wa ni a na hpang shagu gaw e hpa baw lawm a ta nga yang, marai langai ngai a na myit makun ai lam, Myen ni hku tsun ga nga, masung manen naw, lawng bari ya ne, sik a htet ta mu. Ndai gaw grai rai na, behind the scenes kaw rawng ai re ai. Kalang lang anhte myit shingran da lam ni grai kaba hpe anhte galaw ai. Myit chyawm ai shingran ai. Rai timung, dai lam hpe hkrang shapraw na matu myit makun ai lam n nga dam ai rai yang, alaga bebe hta re. Kachyi mi yak wa sai nga jang, anhte htinglut mat sai. Manang wa lama mi tsun dat sai nga jang, anhte kanyung mat ai. Mabyi masa lam langai ngai hta e anhte hkrat sum mat ai aten ni gade law mat sa ta? Ngai ramma ni hpe law law lam shadum ai. Nang daram re yaw shadawng shada lam gaw masha shagu kaw nga ai yaw, ngai galoi ma tsun ai. Rai timung, yaw shadawng shada lam shagu kaw nga ai, rai timung, dai yaw shadawng shada lam hpe byin hkra n galaw ai. Nambat langai gaw myit makun ai lam dai n nga dam ai rai yang, anhte na sumgawm sa lam kaman ni na sha rai nga ai, ngu ai hpe e, anhte chye lu na matu rai nga re ai. Dai majaw dai ni nang ngai, anhte Madu Yesu Hkristu a na matu myit makun ai lam, dai Madu a matu zawn anhte na sumgawm sa lam hpe daw jau lu na matu hta e, dai ni gaw ngai gaw negative sense ga ngu na lani tsun na re ai. Ye, anhte hpe e Madu Yesu Hkristu a na matu myit makun ai lam hpe e hkrat sum wa shangun ai lam ndai lam sanit hpe e, nu wa ni hpe e, tsun dan mayu nngai. Dai hta tinang na sumgawm sa lam gara category kaw lawm taw nga i, gara tsam kaw lawm taw nga ngu chyawm ai gaw, tinang hte tinang bai sawn shachyaw la rai nna, anhte langai hpe na sumgawm sa lam hta e, dai Madu a matu zawn daw jau lu ai ni rai ra ai. Kolose mare kaw e nga taw nga ai nu wa hpung masha ni hpe kasa Pawlu shi lajin ai lam hta e, lani mi na nhtoi hta sali wunli hpe anhte lu la na re ai da. Dai rai majaw, nang ngai anhte gaw shi a na sai hte mari la hkrum sai, shi a na shaza kau hkam ai hkum hte mari la hkrum sai ni rai ga re majaw, nye de nhpaw kaw tsun ai hte maren e, aw, Madu, nye a matu daw jau wa she rai nga ngu hpe chye ga ai rai yang, nang ngai anhte Madu a matu daw jau na matu, jin nga na matu, ahkyak nga mali ai. Kasa Pawlu gaw Roma mare kaw na ni hpe ma kalang bai shadum ai, anhte yawng chye chyum ga re ai. Dai hpe gaw ga hpaw dat ai hte gaw, nang alut re re di mai hkan tsun ai i. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrum nga ai chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga a matu nawng ya nna, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat mi ai. Lachyum maren sha rai i, Kolose mare kaw na ni hpe mung dai tsun ai, Madu a matu zawn nanhte hkrung mu law. Roma mare kaw bai nga ai majaw, a hkrung nga ai hkungga hpe nanhte nawng nga u. Ndai ga dai, dai ni nang ngai anhte IKBC ni hpe mung, kasa Pawlu lama nga tam ai rai yang gaw, tsun nga na re ai. IKBC ni e, lai sai ten hta nanhte grai shakut lai wa sai re ai. Ya rai timung, matut na i hkrung ai hkungga, Yehowa Karai Kasang a na matu nawng nga na hpe e, kasa Pawlu naw hkrung taw nga lama rai yang gaw, anhte kaw mung shagun laika mi mahkoi du na n hkyen. Tsawra ai nu wa ni, mi tsun lai wa sai hte maren, anhte a na sumgawm sa lam hta Madu a matu hkrung ai lam hta e anhte hpe jahten sharun ai lam sanit nga ai re. Dai lam sanit ni gaw nambat langai wa hpa baw re ta nga yang, Karai Kasang a matu aten n jaw lu ai lam re ai. Dai hpe sara kaba langai mi gaw unbalanced schedule nga na shi tsun ai i. Karai Kasang a matu aten n jaw ai da. Aten n jaw nga jang gaw, pyi n myit dam ai hpe kaw na hpang sai nga i. Karai Kasang a matu lama ma galaw na hkyen ai ni gaw, nambat langai gaw, Karai Kasang a matu ngai hpa baw galaw yang mai na ta, ngu ai hpe shi myit hpang ai. Myit hpang ai hte aten jaw ra sai re lu. Hpa majaw i nga, mungkan kaw gaw i, mya myawng htwi pya la daw baw ai atet ta ye, saung ta ni nga i, Myen ni gaw. Law la ai mungkan ga na magam amu ni a matu anhte myit shachyaw ra ai law. Nambat langai Karai Kasang a matu myit pyi n myit ai, dai majaw aten jaw na matu n rai. Nambat langai Karai Kasang a matu aten n jaw ai lam re ai. Ding rai ni a matu, hpaji ningli sara wa gaw anhte hpe asan sha na shadum ai. Hpaji ningli laika daw kaba 3 kaji 1 kaw na 8 hkra hti ma wa yang, hpaji ningli sara wa hpa baw nga tsun a ta nga yang, yawng mayawng a matu, du hkra ladaw nga nna, sumsing lamu npu e ra mara a matu aten nga nga ai. Tsawra ai nu wa ni, yawng mayawng a matu aten ladaw nga ai da. Kalang lang anhte Karai Kasang a matu ahkying aten jaw da ngu na tsun wa shaloi, ngai dai tsang hte du ai shaloi, dai shaloi rai yang, ngu ai hte excuse lama mi hte anhte ba galaw tawn da i? Ngai law law lang ndai tingnyang kaw na ngai tsun byin nngai. Aten ahkying la ni, aten garai n du shi yang, Yehowa a matu n lu galaw mat ai hpe ngai mu ga ai. Dai hte tsawra ai nu wa ni hpe ga saw mayu lam na, matut na hti wa yang, shangai aten nga ai, si wa aten nga ai da, yawn ai aten nga, gat hkai aten nga ai. I, anhte na gaw law law tsun maw wa hta e, grai rai na, anhte na asak hkrung sa lam hta e, byin chye mabyin masa lam matsat daram hpe, hpaji ningli shara wa gaw tsun, yawng mayawng a matu aten nga ai. Dai ahkying aten ngu ai garai n du shi ai aten hta, anhte Yehowa a matu myit na lam hpe shi tsun taw nga. Dai majaw, ngai dai shaloi rai yang she, dai shaloi rai yang she ngu nna, Yehowa Karai Kasang a matu myit hpang, tsun hpang, galaw hpang ai tsang hpe e jahkring ga hku na n re ai sha, anhte hta lu nga ai hte, anhte rai nga ai hte, Yehowa a matu anhte hkrung yang, grau n hkyap ai i? Tsawra ai nu wa ni, anhte Myen ga malai ma grai chye ga ai i? အချိန်နဲ့ ဒီရေသည် လူကို မစောင့်။ Anhte grai grai lang tsun ai lu. Dai gaw hpa baw lachyum rai ta nga yang, aten ahkying naw lu nga ai aten hta anhte bungli hpe hkrang shapraw na hpe shadum da ai, shawng na e mahkrum madup rai nga sai, ji woi ji wa ni a na tsun ai ga ni rai nga. Rai tim, dai hpe kalang lang chye ninglen anhte malap masu su tawn da i? Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 17 hta hpa baw tsun a ta nga yang, kaja ai hpe chye ninglen n galaw wa mung yubak rai nga ai. Dai lam hpe tsun nga re ai. Tsawra ai nu wa ni, dai rai majaw, nambat langai gaw, Yehowa Karai Kasang hpe anhte gara hku ahkying aten jaw hpang na ta ngu ai hpe myit wa aten hta e, nye a na life plan, na a na life plan gaw, ngai myit dai ngu ai i, shinggyim masha, maw san awng shinggyim masha, kadai, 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 kadai ngu ai hku na, anhte byin mayu lam hpe chyu myit makun tawn da n re sha, Yehowa hpe ahkying aten jaw hpang sa na ngu nna myit dat ai hte hpa baw byin na re ta nga yang, Yehowa myit ai hku mahtang nye a asak hkrung sa lam hpe e, kaja htum ngai hkrang shapraw na re ngu ai hpe e, anhte myit hkrup na re ai. Dai hpe myihtoi Yeremia gaw, dai aten na Israela amyu sha ni hpe shadum ai. Hpa majaw i nga, nga takaw kaw taw nga masha grai law i, shanhte myit ai hku, ngai dai stage du ai shaloi, dai stage du ai shaloi nga, law law tsun taw nga. Amying chye, amying tsa ni ja re, grau chye, grau tsa re. I, dai prat rai nga, dai aten na Yeremia na, dai majaw shi gaw sharung pyi, sharung shayawt na nga gaw, nau pyi yawn mat di na myihtoi wa hkrap ra ai gaw, ndai gaw rai nga. Dai aten na Israela amyu sha ni hpe hpa baw tsun a ta nga, nanhte myit ai hku hkrai hkrai asak hkrung sa lam hpe hkum di taw mu law. Nanhte hpe hpan tawn da ai Yehowa myit ai hku mahtang, instead of your plan, putting your life in God's plan. Karai Kasang a plan kata gaw nanhte dai hpe mahtang jaw bang yu mu. Yehowa ning nga ai da, shi tsun ai. Nanhte a lam ngai myit ai hku, ngai chye nga nngai. Nanhte hpe jahten na n rai. Nanhte myit mada ai lam, htawm hpang e lu la hkra ngwipyaw ai hku hkrai ngai myit nga nngai da. Israela du ja, baw ja myu ni e, ngu na tsun ai ga rai nga i? Nanhte nau hkum rai dum mu law, aw, nanhte myit ai hta ngai myit ai, nanhte a matu grau tsaw nga ai yaw. Nanhte na sumgawm sa lam hta, nanhte ra ai hta, nanhte ra ai hpa rai nga ai ngu hpe ngai chye ai. Nanhte myit mada ai nga ai lam ni hpe, masha shagu gaw mai kaja lam a matu myit mada ai le i? Karai Kasang dai hpe atsawm chye ai, dai htawm hpang na ten hta nang hpe jaw na da. Yeremia gaw ding nga, myit di Kolose hpung masha hpe kasa Pawlu dai tsun nga. Lani mi na nhtoi hta nanhte sali wunli ngu ai kam htaw hpe lu la na hpe myit mada nga ai hte maren, dai hpe tsun taw nga re, nu wa ni. IKBC dai ni nang ngai anhte ni, Yehowa hpe ahkying aten jaw ai lam hta anhte gade tara, Yehowa a matu shara jaw sai kun? Nye a, nye a, nye a ngu ai kyin dut dik ai hpe sha i ga baw shatut di na, Yehowa ndat da ai ahkyen hta Yehowa a matu anhte n hkrung kau hkrup ai rai yang, lani mi na nhtoi hta e yawn hpa ngu ai anhte hta e n byin pru ga. Nambat lahkawng hta e, Karai Kasang a matu tinang a atsam hpe e n jashawn ai wa re ai. Shinggyim masha ni hpe gaw, 1 Petru daw kaba 4 kaw na daw kaji 10 hta kasa Pawlu gaw, n bung la ai atsam marai ni hpe hkungau shagu hpe jaw tawn da lam hpe shi tsun nga lu ai. Langai hte langai chyeju kumhpa lu la ai hte maren, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe, Karai Kasang a chyeju amyu myu hpe matut na tsun ai hta e, kaja ai hpajau wa zawn da, kaja ai hpajau wa zawn, Nanhte shada da dai hpe jau hkat nga mu. Tsawra ai nu wa ni, nawku hpung ngu gaw da, Hkristu a hkumhkrang re nga anhte grai tsun ai. Kalang lang, baw shara kaw nga di na anhte lagaw bungli hpe galaw yang n mai ai. Kalang lang lata shara kaw e anhte hpe atsam jaw da nga ninglen, anhte lagaw shara kaw n mai galaw lam hpe moi ya kalang na, mungga kaw ngai kalang tsun byin nngai re ai. Tsawra ai nu wa ni, tinang hpe jaw tawn da hte lat hte ngai zawn re wa n re ai. Ngai mi ting hpe jaw tawn da atsam re, ngai kaw lu ai, kalang lang gaw anhte gaw hpa byin na ta nga, manang wa lu ai atsam hpe sa yu di, tinang myit kahtet la di na wa, tinang n kam galaw mat ai i, tinang hkum tinang n roi la ga mu ga le i, manang langai mi gaw dai atsam mi nga taw tim, ngai gaw dai atsam n nga. Sara Mayu Awng ka a ya, Sara Mayu Awng hpe lahkawng shachyen ya malap gaw i, Sara Mayu Awng hpe a piano dum ai atsam hpe yu di, ngai wa wa le, manawn n mai. Rai timung, ngai shi hpe kasi mai la. Hpa majaw ngai Sara Mayu Awng zawn byin na matu bai bek suk ga ai, law htung ngai shi ning daram wa a. Hpun pyen pa gaw shi tsun ai i, hpun pyen pa gaw shi chyin wa ai re gaw. Shi hpun pyen pa gaw shaman shakyang wa re ga, hpa majaw piano n lu mari le i, shi mung magam gun sha rai nga. Nawku jawng de bai sa ga ngu yang mung, nawku jawng zaw bai hkat tawn da ya rai jang gaw, piano ngu gaw i, anhte yak ai ni a matu gaw, dai masawp n dep shara ai re. Sara Mayu Awng a atsam hpe ngai yu di, Sara Mayu Awng hpe ngai n sa mai manawn sa. Sara Mayu Awng hpe ngai shakawn nna, Sara Mayu Awng kaw n nga ai atsam ngai kaw nga nga taw na re. Dai majaw ya dai ni anhte Karai Kasang a matu the passion for Christ, Madu a matu myit makun let anhte daw jau nga ai na, anhte hpe n bung na ai atsam rai. Akai zawn ngai nampan gaw galoi ma chye htu wa na hpe ngai n shadu ai. Ya hkaubum yin ngai hta ngai ta sai lu, shi sushi ngai hta chye dik sai lu. Ya ndai. Grai chye sasawk, ngu yu gaw, atsam ningja gaw shalat la mai. Ngai ya dapung camera gai hpa ya, nye kanau seng naw, ngai tara ya ngai shi kaw hpaji naw la na re. Portrait hpe gara hku tsawm hkra gyet na i, ngai gaw myit makun di na she sa la tawn da ai. Dai rai majaw ya dai ni nang e anhte hpe Yehowa Karai Kasang jaw da chyeju, dai hpe anhte jai lang na matu grai na ahkyak ai. Ngai nang gaw law law lam tsun ai i, mahkawn shakawn chye ai ni wa a mahkawn sa hkawn ga. Sara Mawsa nang gaw n mai hkawn ai majaw she re law, ngai na nsen gaw ngai tsun ai i, ahpya sut di na flat ai. Chye nga ninglen nan n mai sharai bungli, ngai gaw dai atsam Karai Kasang n jaw tawn da. Nau jahtau kaw majaw gaw, he, ne gaw Mandalay nsen byin ai ma Karai Kasang a chyeju she re. Ngai gaw dai atsam n lu ai. Dai rai majaw, rai timung, mashi tawng chyawm gaw mai le i, nga mashi ni a ma hpa si ten law law ya la gaw li, no. Dai majaw kalang lang ngai na gaw bass dum ai masha, ngai hta kau chye masha, ngai e hta sa dum gaw. Hpa majaw, I have to give them space le i. Rai timung, kadai nga taw jang chyawm gaw, Karai Kasang ngai hpe dai lam chye hpye na matu jaw sai rai majaw, chye nga ninglen wa, ngai dum nang mat jang grau pyaw mat na le i. N dum ai hta sa gaw, anhte zawn matau tahkau rai timung, mai nga. Dai majaw, nawku hpung a magam bungli n re, Karai Kasang a magam bungli re, ndai Karai Kasang a magam bungli hta e, shadu kajawng chye wa, gau chye wa, jasan jaseng chye galaw wa, masha chye reng ai wa, amyu myu jaw tawn da ai chyeju atsam hpe e, ngai hta dai atsam n nga hku na myit kanyung mat ai n re sha, ngai hpe ndai atsam jaw da Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let, anhte shawng lam hta e, Madu a matu zawn galaw daw jau ai magam bungli hta, Madu a na ap nawng ai lam hta ngai hkrung sai re ai majaw, Madu a matu ngai naw ap nawng na ngu ai hte e, anhte sa ga nna ga saw mayu ai. Nambat masum hta e, mara n yin la ai re ai da. Masha gaw tinang a na ra rawng gawng kya lam hpe n mu jang, masha gaw gawng ba chye ai da, Myen ga malai. လူသည် ကိုယ့်ကိုယ်ကို မမြင်ရင် မာနကြီးတတ်တယ်။ Kalang lang anhte gaw, dai gaw masha shada kaw pa naw dai hku byin ai law. Dai hta dai hku na step ni law wa sai nga, Karai Kasang a man hta anhte grai kawng dum mat ai i. Karai Kasang hpe kashun shingjawng wa gaw kaba di grai yubak rai sai i. Lucifer na lam anhte law law na ga sai gaw ai. Grai tsawm dum, grai hkrap dum, grai jaw dum, grai kungkyang dum, n mai, n mai, Karai Kasang a man hta dai n mai galaw. Karai Kasang a man hta langai let nang gaw shakawn kungdawn sara wa, 34 lang a, 38 lang na shakawn kungdawn dawng ji mali hta tsun ai. Ngai hpe tye tye tsun jaw a zawn nga ngai hkam sha rai sa. Kaning nga ta nga yang, ngai shut hpyit ai gaw nye a baw lim nga nna, li ai lit zawn nye a matu nau wa li la nga ai. Shakawn kungdawn sara wa shi mara langai hku wa n tsun ai law. Shi mara ra ni wa da law, shi baw myit lim ai da. Lala, anhte gaw lagaw ba naw kani naw n lim dum shi i. Anhte Karai Kasang a man hta, anhte a na ra rawng ai lam hpe yin la gwi ai ni, masha na man hta, ngai mung hpa n kyet ai hta rai nga, an hkau ni jawm galaw ga i, an hkri ni, an nau ni, an nam ni i, an gu ni. jawm galaw ga i ngu ai, ndai matching wa grai hkrak wa. Ya pyi ni shakawn kungdawn shara wa gaw, shi a na mara byan la lam hpe tsun nga. Dai sai ten hta ngai 51 lang na shakawn kungdawn hpe law law lang tsun ai majaw, dana de gaw, dai ni gaw, ndai 38 lang na shakawn kungdawn hpe bai tsun ai re. Chyum laika shakawn kungdawn shara wa na laika ni hpe hti dat yu. The first thing he always do is confess his sins. Shi mara hpe shi shawng yin la i, manang wa na mara hpe rai n madi shi yang, shi mara hpe shawng shi yin la gaw. Ngai zawn re ai wa hpe, nga, ya shi tsun hta i shi. Rai timung, shi a na mara yin la lam gaw, the true confession always come along with true repentance da. Kaja wa mara yin la ai lam gaw, galoi rai timung, myit malai ngu ai lam hte e kapyawn nga ai. Anhte Myen ga langai mi nga i, jahkring hkring gaw yin la rai timung, kalang lang gaw hpa baw tsun ai rai, hkwi mi kau, chyi dau sut kun nga i. Anhte na singawm sa lam hta e jahkring hkring, ra rawng gawng kya lam ni mung nga na re ai. Dai hpe 1 Yawhan daw kaba 1 daw kaji 9 hta, kasa Yawhan, anhte a na jidwi ngu ga i, shi gaw shu sha ni e nga kai tsun ja re ai majaw, shi hpa baw tsun ai. Jidwi Yawhan gaw kaning nga ta nga yang, anhte a yubak hpe anhte madun nem ga yang gaw, madun ai sha n nem, nem ai ngu gaw, i nang ka manu maka shakrit shanem let, madun nem ga yang gaw, anhte a yubak hpe raw dat kau na hte, n ding n man ai nlang hte hta na, anhte hpe jasan jaseng mi ga, shi kangka nga ai hte dinghpring ai wa rai nga ai. Anhte yubak n galaw saga ai nga nna tsun ai, tsun ga yang gaw, anhte shi hpe masu ai wa shadu nna, shi a mungga anhte hta n rawng nga ai. Asan sha re. Ya kalang lang nkau kau sara ni hkaw i, mara n byan na sai da, mara gaw kalang, ngai le grai hkrit ai re lu ding nga tsun na, Hkra Maw San Awng Dahpawt yup su ngoi kaw na ta tut wa mi masha hpe nsa matsa hkrup ai i, nsa masha rai, nsa lagu masha num, nsa shaw byin ai rai timung, nye myit masin kaw na masha hpe n dum shami shinggyim myit ni zawn kaprawng shang wa majaw i, ngai chyawm ai le, ngu de, oh, Chyoi Pra Wenyi ting nga n tsun ai baw she re gaw, ngu na hpe nem kau ra i. Rai tim, myit kaw na katu dat ai hte wa ngai wa yubak du sai gaw, nanhte nlang hte Sara Maw San Awng gara hku myit ai mai n mu dam ai rai timung, sumsing na nye Wa gaw ngai gara hku myit nga hpe shi chye ya nga le. Dai majaw nang gaw kasa Yawhan gaw tsun ai, anhte a mara ni hpe madun nem ga yang gaw, da, madun nem ga yang gaw, shi tsun taw nga. Kangka ai hte dinghpring ai hte anhte hpe tsawra nga ai Yehowa Karai Kasang anhte hpe jasan jaseng shachyoi shapra la na matu shi ready sha re. Ngai mara n lu ai ngu tsun ai wa gaw, kasa Yawhan gaw shi gaw, nau gaw n tsun gwi le i dingla wa sai rai majaw, ngai hku na gaw masu ai wa she rai sam ai law ngu na ka da rai nga. Mara n lu nngai nga na tsun ga yang gaw, anhte shi hpe masu ai wa shadu nna da gaw, sara kaba Ola Hanson mung chye chye wa law, dingla wa ga re nga gaw shi mung, anhte Karai Kasang a man hta mara n lu ai ngu sa tsun yang gaw, anhte masu ai wa shadu nna da a la. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a man hta e, ya hte shani e Panmi House hpaw poi re ai ten hta tsun ai. Kaja hte awng dang ai sut hpaga yungga langai mi byin na matu, Karai Kasang a na htup manu lam hta byin na, anhte a na ra rawng gawng kya lam hpe shawng byan kau rai di na, i jasan jaseng kau rai nna, san seng chyoi pra magang sai myit masin hta mai kaja hte dinghpring ai lam hte gaw kahtap nna, Yehowa shaman chyeju hpe anhte hkam la nna, dai hkam la ai chyeju hte Yehowa a magam bungli hta anhte hpe shang tsap hpung shingkang shadan ai gaw dai rai sai law, nu wa ni. Nambat mali hta e hpa baw re ta nga yang, manang wa hte n htumra ai lam re ai da. Tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang a matu magam bungli hpe anhte galaw ga ngu ai ten hta e, kalang lang manang langai mi a hpa n re ai ga langai mi shing rai, amu aya langai mi a majaw, i hpa pyi n tsun ra nkau mi gaw, shi le ngai hpe pyi n kam shaga la lu nga, manang wa hkaw na mi shaga kau dat ai hpe mung n chye wa hai, luk mau mat ai di na wa hai, feeling tet gaw. Oh, manang wa gaw chye di n chye kau dat ai i. Kalang lang Sara Maw San Awng ni zawn ga hkrai shaga ja ni gaw shut ai ma lawng mat mat re law, kalang lang gaw n dum shami lai i. Hku na si jin u pyaw la raw mahaw ba, wu rai timung kalang lang n dum shami raw ga wa raw tat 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 e. Dai hpe wa he hpyi muk dum di na wa she. Nang le ngai pawt daw hpe n chye mu bai ga sa, gara hku dang chye na, myit masin gaw mu ya lu nga gaw i de. Dai rai majaw da, Karai Kasang a matu galaw saga nga jang gaw, anhte dinghkrai hkrai nrai shinggyim mahpawng hte mung anhte galaw ra taw nga re majaw i. Kalang lang gaw da. Rai timung, the first thing you have to think right, think right ai gaw, Karai Kasang hte shawng mi na mara bran ai hte i, mara byan ai hte anhte think right, think right la ra. Dai gaw dai hpang kadai hpe htingrai htingrat a ta nga yang, anhte a na shinggyim mahpawng na manaw manang ni hte htingrai htingrat. Kalang la anhte gaw Karai Kasang man gaw byan na matu grai kawa na lu? Rai timung, remember, dum ga. Nanhte hta ngai kaw e shagu hkungga hte rau na sa yang, oh, nang hte ga law hkat tawn ta shing re, ga hkum shai hkat tawn ta wa hte shaw, sa htingram la na de sa re ta, Yehowa Karai Kasang a kasha Madu Yesu dinghta e nga ai hta, anhte kating nga shadum taw ai. Yesu Karai Kasang gaw n mu lu re nga gaw, mara byan na matu nau n nga na le i? Masha myi man wa ai ze re mu taw re gaw, ka ka bai mu taw re nga, byan grai yak naw sang e. Kaga chyasam de hkum tsun gaw, kanu kawa hte pa naw i kalang lang kayak yak taw re. Anhte kasha ni byin chye nga i, dai re dan hta i, anhte gaw, bai wa, kasha e nga jang, shanhte wa kalang la jaw, yawn taraw taw re nga, kalang ta hkrap buk re re nga i. Nwa ni, anhte byan na n lanyang nga. Shinggyim mahpawng hta manghkang shabyin ai gaw, Yoba wa grai chye e, Yoba wa, sahti Yoba, Chyum laika, daw kaba 5 kaji 2 hta e, sindawng kahtyet ai gaw masha angawk hpe sat kau nga ai, manawn masham ai gaw hpaji kata ai wa hpe si shangun nga ai. Bai na shi hpa baw tsun na ta nga, n-yun bu nna tinang hkum hpe manya kau ai wa e, na a jaw e lamu ga hpe kau da na rai ni? Lunghkrung gaw shi a shara na sit mat na rai ni? N-yun bu ai, sindawng kahtyet ai. Dai ni anhte a na kata hta e kalang lang byin shangun ai manghkang lam ni a na npawt hpe tsun taw nga. Dai hpe n shapraw na matu, nang gaw Yoba wa shi hpaji jaw ye gre shi aw. Yoba laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na hti wa yang, shi gaw Karai Kasang a man hta dinghpring ai wa re, amat lu wa rai nga shi. Hkrit, dai wa anhte hpe shadum ai lam hta e, dinghta mungkan ga ntsa Yehowa ra tsaw hku na nga na matu ta, masha hte manghkang n shabyin ai asak hkawm sa lam langai mi hpe e, anhte matut na galaw kau wa na matu, grai na ahkyak nga ma ni ai. Nambat 5 hta e, madi shadaw ai uhpung uhpawng hta n nga ai. Nambat 5, madi shadaw uhpung uhpawng hta n nga ai. Tanga na ni, tanga. Mawk su na ni, mawk su. Nawku jawng nsa ni hte law law nga jang, nawku jawng hte tsan wa chye. Masha shatan ai ni hte law law nga jang, hpa byin wa chye ta nga yang, masha shatan ai masha ni anhte n dum shami tai wa chye. Nawku daw jau lamang hta ap nawng ai ni hte law law kanawn jang, nawku daw jau ai lam hta e anhte law law ap nawng wa. Dai masha na kyang re, htung re. Nang hpa malu masha galu ai manang ni hte, bat ni lu hkam ai, bat lahkawng lu hkam ai. Na wa jang, tinang mung dai box kaw rawng wa i, n dum shami rai na, dai hku byin wa chye. 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 33 kaw na 34 du hkra, hpa baw tsun na ta nga yang, aw, de rai n rai shi a, masha gaw dinghkrai nga n mai ngu hta i, society hte anhte nga taw re majaw, hpaji ningli sara wa gaw marai langai sha hta lahkawng gaw grau kaja nga ai. Kaning rai nme law, shan lahkawng gaw tinang a amu majaw mai kaja ai shabrai lu la na ra ai. Langai mi kataw yang, langai mi shadaw na ra ai. Langai sha nga ai wa kataw yang chyawm gaw, shadaw ai wa nga na n re ai. Masha gaw shinggyim nhpawng de nga ra chyalu re. Ya kalang la anhte gaw byin ai i? Nawku jawng me gaw sa n ra gaw, mungga me gaw YouTube kaw na mung mai lu taw sha re gaw. Personal holiness, personal faith journey, ndai hpe dumre taw nga magang wa re lu. That's a real danger. Ya na wa hpaji ningli sara wa san sha tsun ai, marai lahkawng me gaw grai kaja ai. Langai kataw yang, langai mi shadaw na nga ai, langai wa hkra nga ai, langai gaw langai kataw bai jang, kadai shadaw na re ta? Rai timung, sadi da ra gaw, dai marai lahkawng gaw rai sa, anhte kaning re ni hte kanawn taw nga ta? Ding gaw tsun di na, ding re ni hpe anhte matsat shinggan kaw na hpe tsun ai hpe, dai zawn re ni hpe gaw mawai la na myit hte anhte lu ai. Ya na wa tsun daw hta e, 1 Korinhtu daw kaba 15 kaji 33 hte 34 hta, nanhte lam hkum dam myit, n kaja ai kanawn manang ni mai kaja ai arawn alai hpe jahten ma ai, ta yaw. 1 Korinhtu, wa ya hkan mungga gaw tsun sai, zawn n re ni Korinhtu ni, Korinhtu ni nga tsun tsun rai ma ai da, dai kaw na ni, pyaw daw grai kadaw ai majaw le i, tinggyeng akyu chyu nau tam ai majaw, dai nau wa, sam nnang ai ni hpe, Korinhtu masha rai chyoi law, ngu na tsun tsun. Dai zawn re, mare kaw nga taw nga, hpung masha ni hpe kasa Pawlu shadum ai lam hta, n kaja ai kanawn manang ni mai kaja ai arawn alai hpe jahten ma ai. Ya nang ramma kau mi dung nga. Very, very be careful. Anhte ngai gara kaw gawn pa na, aw, sau ying ta i, mungga htawn ai ten hta tsun sai. Moi dai dai manyen ai ga ni law law tsun ai ni hte pawng jang, ngai n-gup kaw mung manyen ai noi wa ai, gaw. Dai ni pru wa hte. N shawp ai magam bungli ni hta hkan nang wa i, sa lai u sa lagu sha yu ga le, nga de rai gale wa i, kasin tsaw jang gaw wa byen sha na nau n tsang wa sai le i. Kai, nang tawng ya mi anhte man hte ga lawng kaza law kai, bai gung galang sai law, 36 kau ni, 6 kau jing gung galak a re gaw i. Nang 36 kau nga ngai atik pa naw kai chye hti mat re gaw. ထုံးခါး ဖာလာ လက် 5 စားချင်သော်လည်း hpa baw taw, စားချင်ရင် ကိုယ်တင်မြင့်ဆိုင်မှာ သွားဝယ်ပါ nga atik re na. Bai pru wa gaw 800 re ngu na ngai nang kalang tsun sai le i. Atik sing hpa n sai. Anhte hte wa တွက်တယ်လို့ တွက်တယ်လို့ dai hpe မြန်မာစာဆရာ ဆရာအေးကျော် ngu wa na အကူအညီ du hkra la, ထုံးခါး ဖာလာ လက် 5 စားချင်ရင် ကိုယ်တင်မြင့်ဆိုင်မှာ သွားဝယ်ပါ nga re gaw. Dai kaw na ngai n htaw mat ai. Singdat ja di na, sara wa ya myit ti ja ai, ma htaw lai nga di na sa htaw wa, maw gumhpraw yawng mang taw. Hpa majaw, dai ten hta ngai, dai lawng sa tama ni hte kanawn ai. 4 ကောင်ချင်း, dai kaw law na ngai. A baw, lik shaw law, hpa law, nya law. Ai, kawng kawng le hik, ai, nga hkra hkra ga, sa marawn na ngai re gaw. Taw lai sa ma u, ai, nga hkra, yu, ya bai myit dat yu, i kaya na zawn nga na. Hpa majaw ngai dai ten hta, dai zawn ai ni hte kanawn jang ngai, dai zawn byin mat wa. Nawku hpung a magam bungli hta e put ngun taw ni hte kanawn jang, nang dai put ngun ai gaw law. Dai majaw shakawn kungdawn sara wa e san sha re, tara nlang ai ni a bawng ai hku hta nhkawm yubak kap ai ni a lam e ntsa jahpoi ai ni a hpawng hta n dung lawm ai sha, shau yang, Yehowa tara hta awng nga nna, shi a tara hpe shani shana myit mang ai wa a nga myit hta ma ni chye. Dai ni hte pawng jang, dai majaw supportive e ngu majaw, anhte hpe i madi shadaw ya nga environment. Dai hpe anhte matut na sa na matu grai hkyak nga ai. Nambat 6, hpa galaw na n chye ai, sak hkrung hkawm sa lam, unplanned, i English gaw. Yehowa matu daw jau na matu n mai byin ai, dai zawn e, unplanned. Hpa baw de bung nga ta nga yang, တောင်လေလာရင် မြောက်ကိုမျော၊ မြောက်လေလာရင် တောင်ကိုမျော၊ ဦးတည်ရာမဲ့သော ဘဝအသက်တာ ta. Tinang prat hkrun lam hpe tinang nan gau hkang na atsam lu ai, ngu na moi ya kalang tsun sai i. Dai ni wa she tinang hpa byin mayu re mung n chye e, pantung n nga, goal n nga, asak hkrung hkawm sa lam langai hpe shaprut, goal n nga. Rai jang gaw, tinang na ma naw hpa galaw na n chye gaw, manang wa na matu gaw galaw singga she re ai. Manang wa matu galaw singga she re ai. Myihtoi Esaia gaw hpa baw tsun a ta nga yang, ngai gaw kaman sha shakut sharang nngai, lila belagya da, da gaw sara kaba Ula Hanson bang ta yang gaw, dai anhte Manmaw ga rai sai i. Alaga belagya nga re gaw, anhte ni Manmaw bu ni gaw, nanhte Sabung bu ni gara ni gaw gara hku tsun ai gaw, Sabu bu ni kaning nga gaw n chye. Ya, nang gaw tsun ai, ngai gaw da, kaman sha shakut sharang nngai, lila belagya n-gun dat nngai. Rai timung, nye a lam Yehowa man e rai nga nna, ngai hkam la na shabrai gaw, nye a Karai Kasang a lata hta rai nga ai. Ya nang gaw kasa, alaw, kasa hta law, myihtoi Yeremi, myihtoi Esaia tsun ai gaw, shi a na asak hkrung sa lam hpe shi shagrit gaw, even if I don't have my plan, but when I know the Lord's plan in my life, ngai wa hpa n re rai timung, ngai wa nye a asak hkrung sa lam hpe Yehowa ta kaw palung rai na ngai ap kau dat ai shaloi, Yehowa ngai na matu plan galaw tawn da yang wa, grai hkrak ai ta. Anhte na a na asak hkrung sa lam, anhte a na asak hkrung sa lam hpe Yehowa lata hta ap u. 37 lang na shakawn kungdawn e, chyet chyet ai wa nu we, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe tam shau, shi shabyin na re ai ta. Rai timung, ngai kam ai daw hpe chyi mying am da. O Yehowa, ngai kam ai daw hpe chyawm Yehowa hpe ap kau, na lam hkup yang u. Na talang tam shai law wa li she re i. N bing. Ya nang gaw e kasa, myihtoi Esaia tsun ai gaw, nye a lam hpe ngai myit wa yang, ngai gaw alaga belagya she rai nga law, ngu gaw, hpa n tai hpe tsun. Rai timung, hkum tsang dat nu wa ni, shakawn kungdawn sara wa mung tsun nga, shabrang wa gaw da shi a lam pra nga u, kaning rai na re ta? Na a mungga hte rai hkawm sa yang rai na ra ai. Anhte a na gaw, Yehowa hta ap dat ai hte, Yehowa Karai Kasang byin shangun yu lam hpe sha hkan galaw u, tsep kaw n shut. Hpilipi hpung masha ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 3 kaji 14 kaw e, Hpilipi re ni re ai majaw tsun ra rai nga. Kasa Pawlu hpa baw tsun a ta nga yang, shi a na goal hpe shi asan sha tsun dan ai, shi a na life goal le i. Shawng de Pawlu ngu ai n re ai ten hta, Shawlu ngu hku na shi dik hkra dum re yu sa. Aswang gaw, shi na ဘဝအသက်တာ i, shi a na asak hkrung sa lam hta byin ging ai ultimate ndai hpe shi shakut lai wa sai re. Yesu Hkristu a lata hta ap da asak hkrung sa lam gaw the best she rai nga ai ngu hpe shi chye wa de shi ning nga. Hpa maga na arai hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe chyan la le. Dai gaw myihtoi Esaia tsun ai alaga belagya ten na hpe tsun ai rai nga. Nu e, ngai wa le, tengman dinghpring lu na matu tara shadik dik ai wa, dik hkra she ba kau sa wa. Rai timung, ngai gade shadik tim Yehowa masat yang alaga bel gya ai rai hka wa da, shi tsun ai. Dai rai majaw, shi hpe shi shakut wa daw hpe shi malap kau ai da. Malap kau nhtawm e, man ap ai arai hpe shi chyan la ai da. Dep n dep re hpe tsun ai hpe gaw chyan ai nga re, Jinghpaw ni gaw. Dep hkra re jang gaw, nang hpe nang atsam rai mat sai gaw, i? Dep n dep re na chyan la dan da, anhte hpa baw ra ai? Karum ra i, n ra i? Ra ai, n ra ai. N law htum gaw, anhte chya la na punghkum gadun hta mi rai rai i, shing na lakang sha mi rai rai. Kadai n nga jang gaw, nye madu jan wa n dep taw yang gaw, ngai chyan dat na nga shi hta ngai ayat tawng lama galu gaw. Ya na gaw tsun ai. Kasa Pawlu na ga kaba she re yaw, man ang ai arai hpe chyan la le ta, chyan ai ten hta n dep ai ten ni mung nga na re. Ding re ai ten hta Yehowa Karai Kasang shi hpe pawn la na maw maw maw, la Pawlu e. Kalang la anhte ma ni hpe shi atsam de galaw shangun yu jang, hpa baw di rai. Anhte karum dat ai, but at least we let make sure that he or she do it by herself or himself. Rai nna, wa lawng chyu chyu, anhte ka kau yang gaw, ma gara wa lawng chye ka na rai. Wa lawng chye ka na matu, anhte masha kaba ni shawng tarin sharin ya rai nna. Kasa Pawlu gaw dai hpe chyan la ai, da chyan la ai. N dep jang Yesu shadep ya ngu hpe shi chye nga ai. Matut na shi tsun ai, Hkristu Yesu hta e, Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la nna, grau htum ai shaga la lam hte kumhpa hpe lu la na hpe shi chye ai. Bandung shadaw du hkra ngai hkan shachyut nngai, da, ngai hkan shachyut nngai. Shachyut ai gaw, n dep kau dat ai hpe hkan shachyut la she re gaw, tsawra ai nu wa ni, kasa Pawlu na gaw, lai sai hte hpe malap kau ai da, man ang ai rai hpe chyan la nna, Yesu Hkristu hta chyeju hpe lu la na ngu hpe shi chye ai majaw, dai hpe e lu hkra nna, dai bandung de du hkra shi lahkam kagat ai. Tsawra ai nu wa ni, nang e anhte na bandung hpa baw re ta? Na a, nye a ngu ai sumgawm sa lam hta nga takaw kaw di na chyu nga taw kaw hkai n byin a taw. Sanit, agung alau hpe n dang ai re ai da. Jahpawt ni mu hpaw wa hte agung alau hpang sai e. Moi gaw agung alau lam n nga ngu wa yang kalang lang nye hpung mung kabai grawp kaw na zawn ngu a. Hpa majaw nga yup su yup ngoi re hte, Chyum laika hti kyu hpyi na gaw galaw singka dai hpung shawng gra di na, kadai Facebook kaw hpa baw dalin hpu wa shang ai kun nga byin wa chye lai i. N hkrum ai i agung alau. Hkrum ai lu. Ya ngai yu taw nga, ngai n chye hkum shadu taw, ngai grai gaw myit n pyaw re rai timung, myit hpa makam tsun ai majaw. Nawku htingnu kaw sa, nawku daw jau 3000 chyen kaw hpa na hpung hte n lu hka ai ni law. Nga sai lu, nga sai lu. Dai majaw hpang na bat kaw na sha gaw anhte di yu ga e, nawku jawng du ai dan sha hpung gaw jam pat kau ga. Jam pat kau ga. Mi hka ting ngai ma excuse galaw e, sara Mawsa nang gaw unexpected e, call ni grai shang ai re majaw, ngu na ngai hpaw da da re, ya ngai ma pat na re. Dai majaw ya na bat kaw na gaw, yaw nu wa ni, hpung dai, dai, kaning ngan e si hkrung si htan ni rai wa timung dai, 3000 sha gaw gan pat kau yu ga, anhte ni. Ya ngai chye ai gaw, Chyum laika she yu ai zawn zawn, hpa zawn zawn e, di na dai gaw, e ahtawk taw nga. Ngai yawng hpe Chyum laika hpung a yawng gu gu ra ra jaw sai re lu. N lu ai nga ni bai sa tsun u, bai hkyet la na. Mahkawn mangwi buk she, Chyum laika kaw a mahkawn kaw yu ra zawn zawn, kalang lang malap kau jang jaw lang ga e, kaning n chyu. Mahkawn mangwi buk n lu nga ni bai tsun mi, bai la ga, ya, sara ni sa na re majaw le i. Dai hpe anhte galaw ga. Tsawra ai nu wa ni agung alau mu wa i, law law wa dai, ya, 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 dai. Moi gaw network galaw ya majaw Facebook hpe chyeju dum ai wa ya gaw information nau hpe law ma di na hpe ndam ya sha wa le i. Ndang mu ut wa. Dai sha di n ga law, agung alau lam ni hpe she anhte myit dat yu ga. Dai ni anhte hkrum kadup nga ai, English gaw circumstance and conflict a. Mabyin masa hte manghkang lam ni hta anhte myit daw ra daw nna e. Tinang hkum tinang lu shara Yehowa a man hta magam ni galaw na matu grai yak. Changes and challenges ta. Galai sha ai lawan dik ai mungkan gaw i anhte bawa atat ta hpe singhkaw taw nga. Hka ya iPhone, ngai gaw ya 6 kaw naw dau taw rai nga. iPhone 6 pa naw kahtet hkra rai lu lang shi kung ai 6S ma hpe ze rai sai e. 6S ma naw shata kru ndang du shi yang iPhone 7 Pro ra shi ga hpe mawng magam e. 7 ma naw ye, pyi lu masawp dat shi gaw ya 8 hpe le na gaw ya gaw 10 de hkra hpe rai. Akai. Mungkan hta nang hpe challenge law taw ni law. Problems and pressure. Manghkang hte i sik hpyi si mu wa myit hti lit i lam rai nga. Law law ai wa. Law law ai wa. Hkamja lam a majaw, manghkang byin. Madu wa myit n su ai majaw, manghkang byin. Madu jan e ba la ai majaw, myit ru ra. Amyu myu la. pressure ni rai wa na. Dai gaw dai ma hpa baw re ta nga, frustration ta, dai zawn e law wa jang, myit hkyi lit li wa, myit daw wa ai. Di a na, bai result gaw hpa baw bai rai wa, fear ta, frustration ngu ai, myit e tsam pru ai lam ni law wa sai nga jang, fear gaw hkrit wa, ka, ning hku hpe rai gaw, shawng lam hpe anhte gara hku di ga law gaw, fear hkrit. Dai a na result jahtum gaw, hkrat sum ai gaw, failure ngu de gale mat ai. Tsawra ai nu wa ni, mungkan hta law la ai gunglau lam ni kaw e, Yehowa a matu shara tam shamat kau sai i? Yesu atsawm sha tsun ai rai lu, Mahti kalang 7 kaw sai i, dai hte seng na gaw, hki ba la nna lit ni gun ai ni e, ngai kaw wa rit, ngai kaw wa rit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na re ai. Rai gaw, ya tsun lai mat wa lam ndai ni gaw, anhte hpe e Karai Kasang a magam bungli lam hta e shang lawm na matu, anhte hpe lagaw hkan gang ya taw nga ai mabyin masa lam ni rai nga re ai. Dai hpe anhte kaning di ga law? Dai hpe kaning di ga law? Myi tsun lai wa ai lam sanit kaw e, i, anhte sharang ra kaw gaw, myi n lawm nga taw, ngai ban law lawm rau sa gaw, i, nang gaw. Dai hpe galai shai na matu, kadai n re ai ta, nang ngai she re ai ta. Kadai sa galaw ya na ma n re lu, nang ngai anhte rai nga re. Nang ngai anhte ndai lam hpe e, anhte nan galaw ra sai, anhte shawng hpang ra sai, ngu hpe anhte chye ga re, gara hku galaw na re ta? Myi kasa Pawlu tsun ai gaw, chyan la le ta, shi atsam de shi n rai nga ngu hpe dum ai majaw, chyan ai gaw shi n dep dat jang, Yesu kawn la na re, Yesu chya ya na re, Yesu shadaw ya na re ngu hpe shi chye. Dai majaw, shi dum ai gaw, ngai n re ai da, shi law law lam sakse hkam ai i? Ngai hpe wudang ntsa e tsawra la nna lala si hkam let, ngai hpe hkye la ai Madu Yesu a marang e ngai hkrung ai she re. Dai hkrung ai wa gaw re ai wa hpe, dai wa hte matut mahkai n nga dam ai re, anhte gara hku galaw na re ta? Dai majaw, ndai manghkang lam sanit hpe anhte hpe hpyan na matu gaw, nambat langai gaw, you need to have a private worship. Madu Yesu Hkristu hte nang hte ga shaga ra aten ni nga na re ai. Sara e, ngai chyawm gaw shaga le, manghkang byin ai shaloi sha i, dai shaloi shaga, dai hku n re. E, Yesu e, ding re, ding re, chyeju gaw lu la nga law, chyeju grai dum ai yaw. Lu ai wa hpe bai kahtap na jaw na re da. Chyum laika gaw san sha re. Dai na, nambat langai gaw private worship gaw, i, personal worship, personal devotion. Ndai hpe anhte aten la ga. Shaloi jang du mawn ai gunglau wa na, da law law mahpyi mu, Yesu majai bu, Yesu n ra she rai nga. Nang lu yen na re ai. Ndai wa ngai hpe lama mi hte maw taw sai law. Dai majaw ngai tsun ai, e, nau ma n ra ja ga, ra ai hte myit dik ga, ngu na ngai tsun shakut taw dai rai nga. Ra ai lam naw wa jang, agung alau wa dai hte kapyaw na shang ai rai sa. Dai majaw, nambat langai gaw, Yesu Hkristu hte nang hte Karai Kasang hte galaw ma mahkri shawn ai, ndai lam hpe. Nambat lahkawng, fellowship with other believers. Law law lam sadi jaw lu, personal holiness hpe ju nau hkum shagren taw. Anhte yawng a na community i holiness hpe anhte jawm gaw gap ga, dai hpe tsun. Kalang lang gaw masha gaw tinang hkrai rai taw sai nga ai, tinang dai gaw rai dum taw le i. Anhte manang sara gumja naw ngu gaw moi de, mahkawn langai mi ka, nga lagaw hkang na shu tet sha zawn, gumrawng gumtawng let nga lai wa, an nau ni wa, nga de mahkawn langai hpe shi ka. Kalang lang tinang hkrai nga chyam yu rai lu. Tinang hkrai rai yu, rai dum taw dai shingwa gaw, hpa tinang gaw hkawhkam, mayam jaw gaw nga sa le, i tinang hkawhkam. Dai gaw, ai rai dum taw. Kalang lang num ni grai rai sai nga, tinang wan set grai shakya sa wa, manang wa na gau tsawm taw, shaloi she i, lama ma de shingdaw yang grai chye gaw. Tinang makam wa the best rai taw sai shadu taw, manang wa gaw, dai hpe chye na ma, tinang zim ngu nga taw hpe wa ai, i, dai hku byin wa chye. Dai hku byin. Dai nambat lahkawng gaw manang hte community hte sa ra ai. Nambat masum bai rai jang gaw, hpa baw ta nga, you need to read the God's word and grow to be more like Jesus Christ. Chyum laika hti gaw, Yesu Hkristu hte bung pre sakawm sa lam hpe lu na matu she re gaw. Dai Madu a matu zawn ngu ai mungga gaw grai madat, Yesu Hkristu zawn re i, myit rawng na myit ya de kahti galai gaw hti sai re n rai. Hkristu Yesu hta e rawng ai myit na nanhte hta e rawng nga u ga. Shi gaw Karai Kasang a nsan hta pra nga timung, shingjawng kashun ai hku n re sha, shagrit shanem ai lam hpe tsun. Rai timung, at least we want to imitate our role model is Jesus Christ. Dai chye na matu gaw Yesu kaning san ai wa re ai ngu gaw, hka chyum laika mung hti sara ni hkaw de sha madat la, hkai n byin. Hkai n byin. Detail n dang chye. Dai taw, myit sha anhte ma ni mahkawn ai gaw mu, Madu a lam chye na matu da law ga, a ma ni hpe mung chyeju dum dum wa, mungga hkyen ta gaw mu, kwat di. A hku ni gaw kwat di. Ya na kwat di. Anhte mungga hti ra ai, mungga hti ra. Ngai le, nanhte chyum laika ni hpe ngai yu ai law, grai naw ningnan taw nga, ngai yu taw nga, nanhte hpe ngai lala lagu di na ngai yu taw nga, nye kasha Hpung Sa Nawng hpe ngai jaw da chyum laika hti pa hti. Ya ngai nang gaw, nye chyum laika 16 ning rai sai re majaw, i bai galai kau ai gaw, ya ngai bai mahkret bang sai wa. Ya, mahkret chyum, n-gun la na nga gaw, i nkau mi gaw ngai wai gaw, bar alat ndai gaw, ngai hpe pati tsun ai rai sai. Ngai bai mahkret la i. Hpang kalang bai hti wa jang, masha hpa baw pung soi ta, gra gaw gra hkum mahkret ta, dum ai rai. Dan gaw mungga hpe n-gun atsam la ai ngu lam hta e, anhte gaw mungga hpe jeyang na matu n re. Mungga hpe n-gun la nna, Yesu Hkristu hte bung pre ai singkawn sa lam hpe lani mi ခရစ်တော်ကို ယူတင်ဝတ်ဆင်သော ဘဝအသက်တာ Anhte Yesu chyawm gaw n rai wa na re, rai timung, Yesu hpe e, we are Christ ambassador nga i. Anhte ni gaw Yesu Hkristu na sakse ni re da, ya hpang kalang na mungga gaw dai re yaw, ya kaw na tsun ta. Anhte sakse ni rai nga. Taw dai sakse hkam na wa, sakse wa a lam hpe anhte n chye ai ni di. Nambat manga hta, oh, nambat mali hta e, we need ministry. Anhte sasana magam ni hta shang lawm ra re lu. Kalang lang ngai gaw mau lu nanhte hpang, nkau mi hpe. IKBC gaw shang lawm di ta, dai IKBC ni mi gaw, bai nga let gaw. Ngai nga, ngai kalang lang gaw sat si na zawn ba ngu re lu, Yesu hpe kama tam chye yang gaw, dau si na zawn nga mat ai. IKBC ni, dai IKBC ni me law nga, IKBC gaw lawm ai ni she ding bai nga, dai hkum mai tsun ai. Anhte IKBC ni, ta ye atu ta me, na ye le atu na me. Kaning chye di sai ye, lata la hkrup sai rai majaw. Bawlung ating gaw sum di, Man U hpe gaw hkawm taw na, Man U hpe dai n byin. Ministry. Ya anhte let hte le, nanhte hpe ngai tsun ai, nanhte pyi n-gun n lu taw, nanhte gaw gade shapyen yu chyawm gaw ngai n chye le, i. Rai timung, ngai gaw ram daw, nau ma kashun kashe n rai ra na hku ngu hku na prat hpe sa ga. Lu mayu chyawm gaw, sara maw san awng mu kalang lang wi. Million na grai tai mayu law. Harley Davidson jawn ai mu jang, ngai mung jawn mayu le le. Ya teng Pastor Jeff BMW bai jawn dan ai ngai tsun ai. You got my dream car mu i. She lu mayu law, ngai shahtam i, nau ra ja re majaw. Nye hkai bang e sung arung a re, shu e nang gaw. Oh, hpa baw tawng pa naw tsawm tsawm rai gaw, la na rai nga ndai nga i. Shi tawng hpe tsun ai ga rai nga ai. Nau ra ja a majaw le moi nye hkai. Ngai ra ja ai, rai timung, ngai ra ai hte, ngai ra ai hpe i, di ra le. Anhte nau n mai tin ai rai majaw, pungman sa ga ngu hta e. I, anhte ya nta htinggaw htingra ma, ngai gaw dai majaw, IKBC hpe kalang bai shadum yu. Anhte ram daw rai na, nambat langai tawn da ra gaw, anhte a myit masin a simsa lam hta, dinghku nta masha ni yawng jawm hkam sha na nna, Yesu Hkristu a na magam bungli hta i anhte dang di dang dep ai hku na anhte shang lawm na. Nambat manga ahkyak htung gaw, mission gaw shang lawm na matu re ai. Anhte IKBC ni shinggan n pru di na, n lu hkaw di na hkum shadu law. Ya anhte ni pyi hkra naw shakut ra taw nga aten rai nga. Wa mashi hpe wi law law taw ma yang. Anhte shakut ra ai, anhte shakut ra ai. Marai langai ngai hpe daw jau lu na matu, anhte a sumpu kaw naw hsun da ra nga. Lung wa u ga ngu di na, ntsa palawng n raw jaw gaw hkai ra, dai n byin. Dai n byin. Dai ni nang e anhte shang gaw ya e, oh, dai ni na hpawt ni gaw anhte hpung nta la sa na re ai. Closing rai na re ai. Nkau kaw na nsen ngai na. Sara maw san awng woi maw da, ka ngai wa dai myit na, tinang ngai grai yawn ai rai lu, majoi ngu ndai, grai nan yawn ai. Grai nan yawn ai. Ndai hpung nta hpe sara maw san awng n hpai sha mat na re majaw le i. Dai ni mi na nhtoi hta ning re gaw mahta npawt hkri dun shatai na, anhte gara hku galu kaba wa na. Kadai woi galaw na n re, anhte yawng jawm galaw na she rai nga i, mission gaw na shang lawm ai dai rai nga. Gara hku na anhte manam daw na ya, htaning na poi kaba hta anhte gara hku di na kaw na hkaw yawng hkra le i. Anhte lajang ra taw nga aten re ai. Ya nanhte myit rum myit ram ni rai sai gaw, hprawng mung mai sa lu ya nta yawng gari da sai rai majaw le i. Ani zawn nin di gaw, nanhte n mai hprawng sai, nanhte n mai hprawng sai. Ya nanhte gaw ti matu shin makwa i. Anhte rai ra sai, dai majaw ya hpawt dana de i, lup shara pa na nang hkyen na hku woi gaw, Karai Kasang gaw chye chye wa le. Ngai gaw dai gaw, nye plen gaw, nye n-gup kaw na mung n mai tsun shapraw law, tsun n gwi rai nga. Dai wa gara hku lam dam di du wa re majaw dai hkaw hkam. Anhte lup ding lup wa mung, nang gaw rai sa na re ai. Anhte nta chyawm ai gaw sumsing lamu de re ai. Nta gaw anhte tsawp tawn da na shara she re ai. Anhte dai sumsing hkrun lam de anhte hkawm nga ahkying ten hta e, mi tsun ai lam manga hpe anhte shajaw shaja ai re yang gaw, grai hkrak na re ai. Jahtum hku na Chyum laika langai hpe hti yu ai. Dai rai nna, dai laban nhtoi hpe nanhte hkan nga lu na rai myit dai. Dai gaw nanhte a matu chyoi pra nga ai. Dai hpe shabyak ai wa gaw teng teng si lu na rai nga ai. Dai nhtoi hta amu bungli galaw ai wa kadai rai timung, shi a amyu hta na sumroi dan kau ai hkrum lu na ra ai. Ya ning gaw tsun dat jang, sara, anhte laman shi bungli n mai galaw sai e, mai byin yang ma, anhte n galaw ga. Ya ju, ya hkyen kalang ta si kadawng wa na hpe tsun ai n re yaw. Laban ngu ai hpe anhte n chye shachyoi shapra na mi tsun ai, tinang a na nawku ten mung n la ai, manang ni hpawng ai de mung anhte n dap ai, nga jang gaw, anhte hpa baw galaw ra sasana bungli lam mung anhte n chye sai. Dai gaw te ja sai, tinang gaw tinang dumre ai bwi na maga de gale wa na gaw chyalu rai taw sai rai nga ai. Dai zawn e na n byin na matu hpe nang gaw tsun taw re. Anhte a na ban kaw wa mi n si kadawng wa rai timung, i anhte a na prat hkrun lam ban prat kaw prat pra sa wa na ni a na hpe anhte jasat kau ai tai wa baw re ai. Karai Kasang hte tsan wa sai nga jang, htani htana asak mung tsan naw wa na gaw chyalu rai nga re. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, 28 lang na 1 mung nawn anhte yawng chye ga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga nna hkan nang ai ni yawng hte gaw a nga ma ai. Npu daw de na ga sadi wa anhte yawng chye sai, na a lata mung nang sha lu na re. Nang a lu na nga mai lu na ndai. Na a madu jan gaw nta kadai CCSB lu zawn, na ningsha ni hkai ai tsan hkrum zawn, na a sha ku grup ni e rai nga ai. Yu u, Yehowa hpe hkrit hkungga wa gaw teng teng ing re hkrum na re ai. Dai rai majaw, kasa Pawlu tsun ai, ing re chyeju sali wunli a lam hpe anhte chye ga ai majaw da, prat hkrun lam na magam bungli ni hpe tinang a matu zawn n re ai, dai Madu a matu zawn ngu ai singawm sa lam hpe gaw gap ga, nga na ga saw nga hte maren, mahkawn langai hkawn na re ai. Na matu hkungga ngai tai na re, ngu ai mahkawn hpe shakawn nna, anhte mungkan de pru sa ai ten hta e, nye a matu, na a matu ngu hpe myit numshawn shaw ai n re sha, Yehowa a matu, dai Madu a matu zawn nna, anhte daw jau ga nna, ga saw let, dai ndai bat gaw dai galu mat sai ga re ai, yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.